فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله صلاة وسلاما على رسول الله ومن تبع سنته أما بعد. Ikhwani wa ikhwati fillah rahimakumullah. Kali ini kita akan membaca kitab Fathul Qarib karya Al-Imam Syamsuddin Muhammad bin Qasim bin Muhammad Al-Ghazi. Kitab Fathul Qarib ini merupakan syarah atau penjelasan atau komentar dari kitab Matan Ghayat wa Taqrib karya Al-Qadi atau Hakim Abu Syuja', seorang ulama Syafi'iyah asal Al-Isfahani atau Persia yang hidup pada abad ke-11 Masehi. Di samping terkenalnya kitab Ghayat wa Taqrib, Matan Taqrib, kitab Fathul Qarib ini juga terkenal di seluruh dunia. Bahkan di Universitas Al-Azhar Mesir, kitab Fathul Qarib ini menjadi kurikulum yang wajib untuk dipelajari dan menjadi salah satu rujukan fikih madhab Syafi'i. Demikian juga kita merasakan di Nusantara, di Indonesia, mulai dari era Wali Songo hingga sekarang, kitab ini tetap eksis dan terus dikaji di berbagai pesantren-pesantren di seluruh Nusantara, serta menjadi kitab favorit ya untuk para pengajar-pengajar fikih Syafi'i. Saking populernya kitab ini sampai mendapat julukan Tuhfah As-Saghirah, ya, kitab tuhfah kecil, yang mengarah kepada kitab Tuhfatul Muhtaj karya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, seorang imam besar madhab Syafi'i yang kala itu menjadi rujukan di Yaman, Hijaz, Irak, dan lain-lainnya. Nah, siapakah Syekh Muhammad bin Qasim Al-Ghazi? Kita akan membaca sedikit daripada biografi kehidupan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Nama beliau adalah Syamsuddin Muhammad bin Qasim bin Muhammad bin Ghazi Al-Qahiri Asy-Syafi'i atau Abdillah, yang juga dikenal dengan Al-Ma'ruf bi Ibn Al-Gharabi. Jadi kitab Fathul Qarib ini salah satu merupakan karya dari seorang alim dalam bidang fikih, terkhusus dalam madhab Syafi'iyah. Beliau bernama lengkap Syamsuddin Muhammad Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bin Muhammad Al-Ghazi. Beliau lebih dikenal dengan dua sebutan. Yang pertama Imam Ibnu Qasim dan juga Imam Ibnu Al-Gharabili. Jadi orang-orang mengenal beliau dengan sebutan Ibrahim Al-Qasim Al-Ghazi dan juga Ibnu Al-Gharabili. Al-Imam Ibnu Qasim lahir pada bulan Rajab bertepatan dengan 859 Hijriah. Beliau tumbuh besar di tanah kelahirannya, kota Ghuzzah, salah satu wilayah di Syam. Ibnu Qasim memulai perjalanan pendidikannya di kota tempat kelahirannya. Jadi beliau belajar dulu di tempat kelahirannya. Di sana beliau memulai belajar ilmu agama dengan menghafal Al-Quran di maktab, di tempat-tempat belajar. Kemudian beliau belajar ilmu qiraat dengan mengaji kitab Asy-Syatibiyah. Ya, beliau belajar qiraat, belajar kitab Asy-Syatibiyah. Kemudian juga belajar ilmu fikih dengan kitab Minhajut Talibin karya Imam Nawawi. Juga belajar ilmu hadis dengan kitab Alfiyah dalam bidang hadis. Beliau juga belajar ilmu nahwu dengan kitab Alfiyah Ibnu Malik, dan belajar ilmu usul fikih dengan kitab Jam'ul Jawami' dan berbagai ilmu lainnya beliau pelajari, beliau tuntut. Setelah merasa punya bekal yang cukup, beliau melanjutkan rihlah keilmuannya ke Kairo. Jadi orang-orang dahulu luar biasa. Mereka sudah belajar Alfiyah, sudah belajar Asy-Syatibiyah, sudah belajar kitab Minhajut Talibin. Baru sedikit merasa ada modal, baru belajar ke Al-Azhar Kairo. Jadi keilmuan mereka, ulama-ulama dahulu, memang luar biasa. Setelah merasa punya bekal yang cukup, beliau melanjutkan rihlah keilmuannya ke Kairo, Al-Azhar,
belajar di Masjid Al-Azhar, yang dimana pada waktu itu Al-Azhar merupakan kiblat ilmu pengetahuan dalam dunia Islam. Kedatangan beliau ke Kairo ini pada tahun 881 Hijriah, kurun usia beliau kurang lebih 22 tahun. Di antara guru-guru beliau yaitu Imam Ibn Qasim memiliki banyak guru dalam mempelajari ajaran-ajaran agama Islam. Ya, salah satunya Al-Imam Muhammad bin Abdul Mun'im bin Muhammad Al-Jawzari Asy-Syafi'i. Nah, beliau mempelajari ilmu usul fikih dan ilmu arud secara utuh sampai dengan selesai. Ya. Imam Muhammad bin Abdul Mun'im bin Muhammad Al-Jawzari, salah satu ulama Syafi'i yang lahir pada tahun 821 Hijriah, wafat pada tahun 889 Hijriah atau tahun 1419 Hijriah, dan meninggal Masehi dan meninggal 1484 Masehi. Nah, dari beliaulah Imam Ibnu Qasim mempelajari kitab Arud, usul fikih secara utuh dan sampai selesai. Ya, gurunya ini Al-Imam Muhammad bin Abdul Mun'im bin Muhammad Al-Jawzari Asy-Syafi'i memiliki punya karya kitab Syarah Al-Irsyad li Ibnu Al-Muqri, Syarah Syuzur Az-Zahab li Ibn Hisham dan lain-lain. Jadi guru-guru beliau ulama yang berpengaruh. Nah, di antara guru-guru beliau adalah Al-Imam Muhammad bin Abdul Rahman bin Muhammad bin Abu Bakar bin Uthman bin Muhammad As-Sakhawi. Ini salah satu guru beliau, Asy-Syafi'i. Dari beliau Ibnu Qasim mempelajari kitab Alfiyah Hadis, mempelajari kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah sampai dengan selesai, dan mempelajari kitab Al-Qaul, Al-Badi' dan beberapa kitab karya Imam Asy-Sakhawi sendiri. Nah, di antara guru-guru beliau juga belajar kepada Syekhul Islam Kamaluddin bin Abi Syarif Muhammad bin Muhammad Al-Maqdisi Asy-Syafi'i yang lahir pada tahun 822 Hijriah, meninggal pada tahun 906 Hijriah. Dari Syekh Islam Kamaluddin, Syekh Ibnu Qasim mempelajari fikih, usul fikih, usuluddin dan lain-lain. Sebagainya dari beliau juga Ibnu Qasim belajar kitab Jam'ul Jawami. Di antara karya gurunya yang terkenal adalah Ad-Durar Al-Lawami Bitahril Jam'il Jawami'. Nah, kemudian siapa lagi guru beliau? Selanjutnya Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali Asy-Syafi'i. Dari beliau juga mempelajari ilmu faraid, aljabar dan sebagainya. Itu di antara guru-guru beliau. Nah, kemudian di antara guru-guru yang lain juga belajar Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, seorang ulama ahli fikih. Juga belajar kepada Syamsul Himsi. Dari beliau Ibnu Qasim mempelajari ilmu fikih, lughah dan sebagainya. Juga belajar kepada Syekh Al-Abadi. Dari beliau Ibnu Qasim mempelajari ilmu fikih. Wajar sekali Ibnu Qasim ahli dalam fikih karena guru-guru beliau yang sangat identik dengan pakar dalam fikih, beliau temui, belajar langsung kepada syekh tersebut. Kemudian antara guru-guru beliau adalah Alauddin Al-Hisni, mempelajari kitab Syarah Al-Aqaid dan hasyiahnya, Syarah Tasrib Al-Qutubi fi Al-Mantiq dan sebagainya. Kemudian juga belajar Zainuddin Zakaria. Ibnu Qasim mempelajari bab qiyas dalam kitab Jam'ul Jawami, karya Al-Mahalli dan Qiraat Sab'ah. Juga beliau belajar kepada Zainuddin Ja'far. Ibnu Qasim belajar ilmu Qiraat Sab'ah dan Arba'ah Asyar. Terus siapa itu beliau? Kemudian As-Sanhuri. As-Sanhuri juga dipelajari, langsung bertemu, beliau cari, beliau hadir halaqahnya, pelajari ilmu qiraat asyarah sampai surah Al-Hijr. As-Sanhuri mempelajari kitab qiraat sampai surah Al-Ankabut. Kemudian Badaruddin Al-Mardini, beliau belajar dari Badaruddin Al-Mardini, mempelajari kitab yang berkaitan dengan ilmu fikih, hisab, aljabar dan ilmu yang lain. Dan juga beliau belajar kepada Syamsuddin Abul Wafa Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Hidir Al-Ghazi Asy-Syafi'i.
Dari beliau Ibnu Qasim mempelajari ilmu fikih dan ilmu lainnya. Di antara karya-karya tulis Syekh Ibnu Qasim Al-Ghazi di antaranya adalah Fathul Qarib, Fathul Rabi' Al-Malik, Syarah Alfiya Ibnu Malik, Hasyiyah Asy-Syarah, Tasrib karya Sa'uddin At-Taftazani. Juga mengarang kitab Hasyiyah atas Syarah Aqaid Nasafiyah karya At-Taftazani, juga mensyarah Minhajut Talibin karya Imam Nawawi, juga Al-Qaul Al-Wafi li Syarhi Al-Qaid An-Nasafi, dan juga mengarang kitab Nafais Al-Faraid wa Araisu Al-Fawaid. Di antara karya-karya beliau, aktivitas beliau berselama di Kairo adalah belajar di Masjid Al-Azhar. Setelah itu menjadi pengajar di masjid yang menjadi tempat belajar dan mengajar di Masjid Al-Qal'ah. Beliau wafat di Kairo pada hari Rabu 6 Muharram 918 Hijriah dalam usia 58 tahun. Begitulah sekilas kehidupan pengarang kitab Fathul Qarib. Dan insyaallah akan kita mempelajari kitab fikih yang sangat populer, yang sangat indah, yang sangat tersusun rapi dengan judul Fathul Qarib. Wallahu